like Six Sigma, robust design parameter, and also some statistics. Then we'll discuss a little bit about the machine vision and pattern recognition, how those can be used for quality control. And then we'll jot down everything together, especially focusing on 7 basic tools on quality. So as we move to the next slide, we first start with philosophy, managerial, and statistical principles. SQC, the statistical quality control, is about monitoring and maintaining the quality of products and services. Like any other industries, casting industry has to care a lot about the scrap rejection. Actually, that's the rejection of the product. That's a problem. And also other manufacturing process streamlining is also an issue. SQC can help us to have the proactive solution. That is, we can detect problems before they occur, and also reactive solution. That is the problems that after occurring, we can find the solution. It's just not about increasing our technological efficiency, but also about the managerial efficiency of the casting industry as well. So SQC are very much essential. First, the life cycle analysis starts with the extraction, manufacturing to use and final disposal. Our main focus is on manufacturing, but we need to keep in mind the environmental impacts and also some of the associated processes. Those are related to environment, like metal preparation and mold preparation, their energy budget, their pollution, stuff like that. The rejection is a great problem, and it's maybe a design fault or person fault. But what if we can use some simulation techniques instead of trial and error to reduce the defects, or we can estimate the number of defects as well before it's happening on the foundry with the help of simulations. Lean manufacturing idea comes from 1940. Japanese Toyota company first started. From the right panel, you can see that its methodology is about manufacturing system to minimize waste and the maximize the productivity. Waste is something that add nothing to my value. The lean manufacturing has this five ideas. Starting from the top, we first need to identify the value to the customer. We need to find the timeline or the price point. Then we need to map the value stream. How this value is generated throughout the process and product. We need to eliminate the steps that are adding no value. And then to create flow, we need to a smooth flow of the production without any interaction or as less interaction as possible. The fourth one is about marketing. We need to maintain any good ties with customers. Customer can pull the product anytime, any logical time, no inventory in advance, or maybe some little inventory may be required. And of course, lean manufacturing is not a static process. We need to seek our perfection here constantly and vigilantly. These are just principles or philosophies, not that deep. Lean manufacturing, when it is Six Sigma principle, it's right a little later, for the Lean Six Sigma. For SQC, this can mean is short in the DOWNTIME, downtime. We need to decrease the downtime. Defects are a source of waste. If we use overproduction more than required, that's the waste, and it also multiplies other problems as well. If we need to wait, the time is wasted. If we use any value-added processing that adds no value, this is also waste. If we require needless transportation of material or information, that is also waste. And if our inventory is too much full of materials or running too low, that may be a sign of a deeper inefficiency. And of course, the short range virtual. These efforts also require time and energy, so we should minimize it as well. And finally, last but not least, we also need to make sure that employee skills are not underutilized. Two standard philosophies are DMADV. This is define, measure, analyze, design, validate. When you need to find out some new process or redesign a process, or you need to develop new methods. The more common ones like DMAIC, define, measure, analyze, improve, control, is about maintaining a better quality for a pre-existing process through a pre-existing route. For example, for SQC, we need to minimize the defects. Six Sigma principle, as discussed before, it is the gold standard of quality control. If it's in your industry, then excellence may be yours. Okay, it originally meant that
for a standard Gaussian distribution curve, the equation is given and right. If the area under the curve is 1, then the allowed defect for the opportunities, the fraction of defects would be beyond the plus minus 6 standard deviation of the curve. Okay, I know the opportunity, multiple opportunities of defect occurs for a single piece. A single piece is completely defect-free if it has no defect opportunity fulfilled. But the 6 sigma actual condition means 1 defect per billion opportunities. Too good to be true. So industry standard actually conflates the sigma 1.5 more than actual. So what we're calling 6 sigma nominal, it is actually mathematically 4.5 sigma. So area under the Gaussian curve, not within plus minus 4.5 sigma, is the fraction of defect allowed in the opportunity of the opportunities in the standards. Actually, now it's modified that for a cumulative Gaussian distribution function, we need to find that 4.5 value of x, and we need to find the corresponding amount, and that will give the defect-free opportunities fraction. This is actually 3.4 in 10 to the power minus 6 less than 1. That is, we have 3.4 defects per million opportunities allowed, and the yield, if we calculate mathematically, it runs 9.9966%. Similarly, using the inverse Gaussian distribution curve, we can find other nominal sigma standards, defect per million, and yield. We can calculate with some standard calculators, or you can use Gaussian function, or of course there are lookup tables also available. Now we're discussing about robust design principle. The idea is our input can vary about mean due to some uncontrollable reasons, but we need to make sure that it doesn't affect too much the output. We need to make the output as much less sensitive to the variation of the input, and this is the idea in robust design principle. As you can see the right figure, this curve has no maximum or minima, but if there's maximum and minima, there can be some problem. The blue one is the average, and the dashed ones are the range. At the optimum value of the x y variable, the x variable's variation gives a too much wide y variable. So the outcome would be too much varied. That won't be robust. If we trade off some optimized value, then we can see the yellow curves, the 2 yellow curves at the y. The actual distribution would be more like that. If we got the red input range, then both based on the mean and also based on the range, we can find the most robust solution sufficiently close to the optimum value. So the optimization robustness trade-off occurs here. So how can we for casting? Suppose a complex shape casting, which is non-uniform cross-section and non-uniform shrinkage distortion. The complex bracing is not geometrically feasible. So if our party allows, then we can change the heat treatment or alloying of casting so that linear shrinkage varies significantly less with section size, and the shrinkage will be more uniform. So the average value of the shrinkage can change, and we need to redesign the casting process or molds accordingly if this is economically feasible. Now we're coming to Poisson distribution. It's actually a mathematical distribution. Any foundry outcomes like defect or not defect, it's all about probabilistic. Now let us consider some conditions occurring in a foundry casting. Okay, probably number of defective parts in a batch 10 hours ago might not affect the number of defective parts at this present batch unless we recycle. Okay, number of expected defects in a batch may be doubled on average if the batch size is also doubled. And probably we can pinpoint a single most contributing defect that has caused the rejection of a single piece. If we not finding a single most contributing defect for the rejected piece, that would be rare. When we translate this condition into the standard language of statistics, we found the follow Poisson experiments, named after the scientist Simon Poisson. So if there's a t interval, not in general, it can be time, and on average, lambda per unit time interval. So it's lambda t average occurrence, then the probability to have
X occurrence instead of lambda t is given by the equation provided below. Okay, derivation is beyond our scope. We are going to the examples. Suppose we have a foundry with one defect per 1,000 pieces. But if I have 10,000 pieces, then I'm getting fewer than 12 blowholes. We're just talking about the blowhole defects. So what is the probability to having less than 12 blowholes? The probability calculated from this chart is 31.34%. So although we have the average number of defects, maybe 10 in this case, below 12 it is 31%. So there can be significant cases where we have defects more than the average. And during casting, suppose the average number of defects in a given interval is 5. What is the probability of finding exactly 10 defects? The mathematics is not actually done here. It's around 1%. But actually, if we round the 6, 7, 8, or more than 6, then we can find a significantly high probability. Then probably, how can it help? Okay, it tells about the average amount defect formations probability, and also it tests as worst case scenario how much our scrap recycling or in-house scrap recycling system can handle. It's obviously an worst case scenario. Okay, in casting, we probably need to test some hypotheses. Consider defective and non-defective for the example of the middle. If there's a defect, if we assume the casting to be defective and found defective, then that's no error. If we assume this is non-defective and find non-defective, there is no error as well. But if defective is assumed but non-defective is found out, or vice versa, there can be errors. So we can set up the hypothesis. Okay, there is some two terms we often use in statistics: null hypothesis and alternative hypothesis. There are a lot of reading here. I'm just going straight to the example. Suppose in a casting batch, we assume that there are 9% defect there. But from 100 castings, we found 10 defects. So the null hypothesis would be our previous notion remains valid. The batch still has 9% defect. Now, we have to statistically verify or falsify this null hypothesis by finding out what is the probability to have 10 defective pieces for a 9% defective batch here. Alternative hypothesis may alter say, no, this is not 9% average anymore. The defect rate has shifted to say 12% or 15%. We cannot exactly say where the defect is shifted. So we can ask that what is the probability that number of defects found in 100 sample is 10 or more when the defect is shifted to 12 or 15%. So alternative hypothesis will not give me the exact amount, the shifting of the average value, but it can give us some confidence interval around which we can say the average amount of defect in the casting batch is shifted. There are complicated statistical functions like chi-square, student t variable there. Null hypothesis can handle Gaussian or Poisson, this kind of simple statistical functions. Multivariate array analysis is kept tentative. It's going to be included in advanced computational ones. Okay. First, we need to know that image analysis like radiography are important for automation of casting. So we need to know the basics. Any image, 2D or 3D, is divided into pixels or voxels, and this colors on this pixel or voxel can be assigned a number. Now consider this example very carefully. What is the probability for any vector in this pixelized image to have white pixel at its tail and black pixel at its tip? If we average for every vector size on the image suitably fitable, and we assign scalar value of the probability at the vector tip, taking all these vectors into another vector space, then we find 2-point statistics of the whole image. If the image is statistically similar upon 100-degree rotation, there's black and white and white and black, both 2-point statistics are same. For multiple colors, we need to use some combinatorics to find out number of defects. For 3D image, the 2-point statistics is also 3-dimensional. Importantly, maximum value of 2-point statistics in one direction gives periodicity of those two colors on that direction. Similarly, using the 3 vectors, we can use the 3-point statistics, but 3-point statistics for 2D image would be 4D,
for 3D image would be 60. Similarly, steel and steel, higher point statistics will be found. The 3-point statistics related to curvature of image feature. Still higher dimensional endpoint statistics are found, but it's important to note that probability of an image to belong to a given type of defect is a function of this extremely high dimensional endpoint statistics and machine learning perspective. Machine learning software is trained by feeding this image, the image endpoint statistics are found, and also informing the software that the correct, probably to find the correct defect from the image is 1 and other defects 0. So in higher dimensions, we can say we're inputting the dependent variables and also the independent variables. We are knitting the hyperdimensional surface. So when you put one image there, its endpoint statistics are determined, and from that hypersurface, the software says the probability to find a particular defect from that image. And this is how it works. The more images are trained to the machine learning system, more finer would be the hyperdimensional mesh and better would be the prediction. The hypersurface itself is the quotients and products of endpoint statistics, and so there are optimization techniques, complex mathematics like higher dimensional calculus, linear algebra, Fourier transform, complicated maths, so on and so forth, like stuff. Researchers also have proposed some simpler correlations to fit in this machine learning system, like aspect ratio, surface to perimeter ratio, autocovariance. It's like stuff of individual features for machine learning. The bottom image shows an idealized image of casting, not visible, not the point here. This is a schematic of layering of machine learning. Machine learning can act on layer from starting, just jumping to image to defect, from image to sub-feature to final feature to defect. And this one, so the complicated mathematical process of calculus, name is steepest gradient descent. So how would you jot down everything together? 7 basic laws of quality are the center of our the statistical analysis of SQC. Histogram, scatter diagram, cause and effect diagram. Fourth one is stratification of flowchart or run chart. Fifth, the control chart, check sheet, and pair chart. These are complementary, some quantitative and some qualitative. Okay, histogram and scatter, they require no introduction. These are widely used in any process for flowchart or Sankey diagram for energy and mass balance. They're very important. A cause and effect diagram actually called herringbone diagram or Ishikawa after shape or inverter. Related causes and effects in a systematized manner. It relates some causes with subcauses, and also it can use 5 or 6 categories of causes so that we can detect errors, find out the cause of errors, and brainstorm more easily. Stratified sampling is about all distinct subgroups of the group contribute proportional to random sampling of the group. Suppose 1,000 defects occurred in a factory during casting, 200 morning, 500 afternoon, 300 night shift. We need to collect 30 defect samples. If we collect 10 from morning, 10 from afternoon, 10 from night, that would be unproportioned bad sampling. But if we pick 6 from morning, 15 from afternoon, 9 from night, that's 2:5:3 ratio is maintained, then it will be stratified and good sampling. Run chart sampling is the variation of variable with runs with evolving time, but control chart shows much more. These two are from different data, please don't be confused. Control chart can be divided into zones, and the errors once fall in the zones in a fixed pattern. We just set the rules there, then we can say that something about that pattern. Say 4 points, conservative 4 points at the zone A. That's wide deviation of the system. Any machine learning software or with eye you can detect. The control chart can have this kind of scenario. Large one-sided deviation from mean, small one-sided deviation from mean, up or down going trend, probably wild oscillation or near the mean, not much oscillation, on almost near mean, but once up, then down. So how this can help to make faster fall detection and brainstorming? Okay, the deviations can be, first one can be the gross mishandling of the process. The second one can be probably the small one-sided deviation for the minor mishandling of projects. The trend, up-down trend can be due to probably progressive tool wearing out, furnace less higher temperature, edges losing efficiency, or skill gained by worker. The wide oscillation probably can be something definitely out of control, some mixture product. And the near the mean, not much oscillation, maybe our production is running okay,
but almost near mean. Once up then down, then it may indicate someone is desperate to meet the standard, but with less success, or probably then get an alternative charge. Check sheets in form of tally, it can show various type of occurrences like defects of various products for a given production period. So we can give a numerical is the most serious defects or most defective products, related contribution, some results, stuff like that. Okay, before the next one, we know that there can be many defects in a casting process, but only few are most contributing. If we just disregard the least contributing ones, we can focus more on the most contribution ones and reduce our cost by not using those rare one defects. This Pareto chart actually gives cumulative fraction of contribution of a variable by its most dominant contributing factors by versus number of cumulative factors considered. For example, there are 10 defects there. First defects contribute 50%, top 2 defects 80%, top 3 95, top 4 99, and remaining 1. So if we want to decrease our amount of defect by 95%, we can just regard the first 3 topics, first 3 defects, and forget the 7 rest. If we want a 99% elimination of our product, we can just simply disregard the 6 least contributing defects. We can save money, but not caring of rare defects. Faulty diagram analysis is actually relation of one event with a freezing with or and this kind of logical conditions. Young man, you too. Okay. For example, fire occurs if fuel, oxygen, and ignition all are present simultaneously. So probability of fire is probability of fuel times oxygen times ignition. But fuel can be either solid fuel or liquid fuel or gaseous fuel. So probability of fuel is probability of solid fuel plus liquid fuel plus gaseous fuel. Samely, we can detect any hazard with this root causes, with this logical or and this kind of relations, and we have standard statistics to our rescue. So if we put the values there, we can find some values. We can see this, there are plus and there's multiples. What this physically means. From this example, we can see that the ignition here contributes more, 0.35 than fuel, but fuel value is 0.21 is closer to 0. So we can reduce it and reduce the fire hazard as well. If you know all the bottom line ones, we can find the top ones. This is a fire probability of 7.35%. And more importantly, if we could have removed only one condition for the end, like removing oxygen completely, the fire hazard would have completely eliminated. But since air is everywhere, that is impossible. So we can use quantitative tools here to find out the defects. And finally, to jot down together, this technique is taken from Hardik Shah et al. From IGDR paper. So from the left, top left, we can say diagnostic journey from symptom to cause and the remedial journey from cause to remedy. These two are mixed here in the flow chart. As you can see, the writings are not that much clear, but you can still see the diagnosis and remedy, how they're related. They considered 5 defects for the casting: blowhole, coal shot, sand drop, rough surface, and fin. These 5 to be more responsible for their particular casting foundry. And then they use the flowchart, check sheet, histogram, Pareto chart, and Ishikawa diagram. These are included in our report, but there will be 2 polymers to include in presentation. From the check sheet, they can find the rejection of data in tabulated form, which product is rejected and how much. From they can use the histogram to summarize and analyze data, and then can use the Pareto chart. They can use the Pareto chart to find out the major defects that are contributing here and then eliminate the major ones. Then they can implement the Lean Six Sigma, and of course the Ishikawa diagram, the people, method, material, environment, equipment. These kind of relations are written here. For example, is not required, but this 5 can actually give a hint to us what kind of problems can be here in a logical manner. So from these problems, we can go the feedback system. We can talk with the workers. We can change the machines and maintain the Lean Six Sigma principles. And of course, we can use it for our brainstorming, and how we can implement it and how we can develop all the tools. So this is all about our presentation. And thanks to everyone who's listening to us.
So any questions? তুমি এটা বন্ধ করে দাও, শেয়ার স্ক্রিনটা বন্ধ করে দাও। Okay, first of all, Yes sir. too much information, যেটা আমি যেটা এক্সপেক্ট করছিলাম সেগুলোর ব্যাপারে অফ লিটল ইনফরমেশন। তুমি এখানে ফর এক্সাম্পল ইমেজ অ্যানালাইসিসের যে সমস্ত বেসিক প্রিন্সিপাল গুলো ইউজ করেছো, নট নেসেসারি অ্যাট অল। আমি এক্সপেক্ট করছিলাম তুমি এসকিউএল টুলস যেগুলো আছে সেগুলো নিয়ে ডিটেইল আলাপ করবে। ফর এক্সাম্পল ইশিকাওয়া ডায়াগ্রাম যেটা আছে, আমি এক্সপেক্ট করলাম এটা উইথ এক্সাম্পলস তুমি এটা বলবে। আরেকটা ইম্পর্টেন্ট টুলস যেটা তুমি একদম এট অল মেনশন করো না, সেটা হলো ওয়েবল ডিস্ট্রিবিউশন। ওয়েবল ডিস্ট্রিবিউশন ফাংশন। তোমার দুইটা মেথড। একটা মেথড হলো যে ডে টু ডে অ্যাক্টিভিটিতে যে সমস্ত স্ট্যাটিস্টিক্যাল মেথডস গুলো ইউজ করা হয়, ঠিক আছে? সো একটা ফাউন্ডারির মধ্যে কমনলি যেটা থাকে। আরেকটা হলো ফর লং টার্ম প্রজেক্ট, সেটা তুমি ওকে তোমাদের মতো মেটালজিস্টরা যদি ফাউন্ডারিতে কাজ করে তারা ওভার দ্য পিরিয়ড স্ট্যাটিস্টিক্যাল অ্যানালাইসিস যেগুলো করে, এবং সেই সমস্ত ক্ষেত্রে ওয়েবল ডিস্ট্রিবিউশন, ইশিকাওয়া ডায়াগ্রাম, এই সমস্ত জিনিসগুলো প্যারেটো চার্ট যেটা বলতো সেটা আসতেছে। অন দ্য আদার হ্যান্ড নর্মাল অ্যাক্টিভিটিতে যেগুলা ডে টু ডে অ্যাক্টিভিটি যেগুলো করে সেটা হলো যে রুটিন কিছু চেক করে আমি দেখবো একদম এসকিউ2 এর প্রথম দুটা যেটা তুমি দেখতেছো, যে একটা আমার নর্মাল ডিস্ট্রিবিউশন কার্ভের মধ্যে একটা টপ লিমিট আছে, বটম লিমিট আছে, এবং আমার যেটা এই দুইটা লাইনের ভিতরে আছে কিনা। So this is the regular normal activity. So this is one kind of statistical analysis যেটা এর মধ্যে ফাউন্ডারিতে করা হয়। আরেকটা হলো ইন ডিটেইল অ্যানালাইসিস, যেটা ওই যে আমি এসকিউএল টুলের রিমেইনিং পার্ট যেগুলো আছে। তো আমি আশা করছিলাম এগুলো আমাদের কন্ট্রোল চার্টের মধ্যে আমরা দেখা যাচ্ছে যে কিভাবে আমরা রেঞ্জ করে আমরা ইচ্ছে করে পয়েন্ট ধরে আমরা বলতে পারি যে আমরা এই জোনের জন্য এটা সেট করে দিলাম, এবং আমরা এভাবে পয়েন্টে ভেরিয়েশন দিয়ে কিছুটা গ্যাস করতে পারি। ঠিক আছে, তুমি এটা মানে যেহেতু তুমি বেশিরভাগ সময়টাই তোমার ফিলোসফিতে ইউজ করেছো, যার ফলে এখানে সময় কম পেয়েছো। আমি এক্সপেক্ট করছিলাম যে ফিলোসফিটা এখানে প্রয়োজন নেই খুব একটা। তোমার এখানে দরকার হলো যে টুলস গুলো ইউজ করা হয় সেই টুলস সম্বন্ধে ইনফরমেশন গুলো, ঠিক আছে? এনিওয়ে, কিন্তু আমি স্ট্রংলি রেকমেন্ড করবো তুমি ওয়েবল ডিস্ট্রিবিউশন সম্বন্ধে জানবে, যদিও এটা মনে হয় কোন না জায়গায় পড়ছো তো। ওয়েবল ডিস্ট্রিবিউশন, হ্যাঁ, ওয়েবল WEIBULL। ওয়েবল ডিস্ট্রিবিউশন সম্পর্কে আমরা 2-1 আমাদের কিছু পড়ানোর কথা ছিল, কিন্তু আমাদের সিলেবাসটা স্কিপ করা হয়েছিল। এই ডিস্ট্রিবিউশনটা স্যার একটু কমপ্লিকেটেড, এখানে বোধহয় এক্সপোনেনশিয়াল ওভার এক্সপোনেনশিয়াল টাইপ কিছু একটা আছে। কাস্টিং এর এখন কোয়ালিটি ডিটেক্ট করার জন্য মানে থিওরিটিক্যাল মডেল যদি আমি ধরি, তাহলে দি অনলি ওয়ান মডেল ইউজ করা হয়, সেটা ওয়েবল ডিস্ট্রিবিউশন, ঠিক আছে? ইট ইজ ভেরি ইম্পর্টেন্ট একটা টুলস ফর স্ট্যাটিস্টিক্যাল অ্যানালাইসিস। কাস্টিং এর কোয়ালিটি ডিটারমিন করতে গেলে পরে ওয়েবল মডুলাস যেটা আছে সেটা করে। তোমাদের ইঞ্জিনিয়ারিং সেরামিক্স যেটা ছিল সেটার মধ্যে আলাপ করা নাই? ও 4-6 এখনো পড়ো নাই না? না স্যার, আমরা এখনো পড়িনি। আশা করি এটার মধ্যে পড়বে। এনিওয়ে, যদি আমি সময় পাই তাহলে এটা নিয়ে একটু আলাপ করবো। এনিওয়ে, ওকে, থ্যাংক ইউ ভেরি মাচ। তাহলে আমাদের প্রেজেন্টেশন শেষ হয়ে গেল। সিআর কি আছো আশেপাশে? ক্লাস রিপ্রেজেন্টেটিভ আছো নাকি ঘুমিয়ে পড়ছো না চলে গেছো? ওকে, তোমরা যারা আছো আমার আরো 1 2 3 4 5 অ্যাটলিস্ট 5টা লেকচার লাগবে, ঠিক আছে? তো শনিবার দিন আমরা শুরু করব। শনিবার দিন যদি তোমাদের কি অন্য সব সাবজেক্ট শেষ হয়ে গেছে? রোল নাম্বার 1 বলতে পারবে কি? না স্যার, আমাদের এমএ 365 প্রবাবলি আর একটা ক্লাস লাগতে পারে। এমএ 343 এটারও প্রবাবলি একটা ক্লাস লাগতে পারে। 347 এর প্রবাবলি দুটোর মতো ক্লাস লাগতে পারে। বাকিগুলো সম্পর্কে আমি স্যার খুব শিওরলি বলতে পারবো না। ওকে, ঠিক আছে। অ্যাট লিস্ট আমি স্যাটারডেতে ক্লাস পাচ্ছি, সানডেতে পাচ্ছি, ওয়েডনেসডে পাচ্ছি, তাই তো? হোপফুলি স্যার, কিন্তু আমি ঠিক এই ব্যাপারে ইন ডিটেইল বলতে পারবো না।
ওকে, ঠিক আছে। আমরা তাহলে শনিবার দিন ক্লাস নেওয়ার সময় আলাপ করবো। আমি যেটা আশা করব, শনিবার দিন যদি তোমরা দুটো ক্লাস দিতে পারো তাহলে আমার স্যার প্রবলেম। সানডেতে কিন্তু আপনার ক্লাসের পরে একটা গ্যাপ পিরিয়ড আছে আমাদের। তাইলে পরে আইদার স্যাটারডেতে দুইটা ক্লাস অথবা সানডেতে দুইটা ক্লাস, যে কোনো একটা দিলে পরে আমার হয়ে যাবে। ঠিক আছে। সানডেতে আমাদের যদি দুটো ক্লাস হয়, তবে আমরা যে ইকোনমিক্স নিয়েছি তাদের সমস্যা নেই, কিন্তু যে সোশিওলজি নিয়েছি তাদের কি এখানে গ্যাপ আছে? মানে আমাদের ক্লাস, আমার ক্লাস কয়টা? 12টায়, তাই তো? আমার ক্লাস 12টায় সানডেতে। স্যাটারডেতে 12টায়, সানডেতে স্যার সকালে। সানডে স্যাটারডে 12টায় যদি হয়, যদি 11টায় নেওয়া সম্ভব হয় তাহলে 11টা 12টা দুইটা নিতে পারি, অথবা তোমরা যদি বলো যে সানডেতে আমার ক্লাসের পরে গ্যাপ আছে তাহলে আমি ওই দিনই দুইটা নেব, তাহলে স্যাটারডেতে একটা নিব। ঠিক আছে। সানডেতে স্যার আমাদের ক্লাসের পর গ্যাপ নাও থাকতে পারে, আমাদের কি গ্যাপ আছে? আমি স্যারকে বলবো আপনাকে জানাতে এটা। ওকে, ঠিক আছে, তাহলে স্যাটারডেতে 12টার সময় দেখা হবে। ঠিক আছে। ওকে। ওকে। ও বাই দ্য ওয়ে, আরেকটা জিনিস, তোমরা যতটা টেকনোলজিতে এক্সপার্ট আমি ততটা না। সো ক্লাস টেস্টের ব্যাপারে তো আমি একটা বিরাট মেস আপ করে ফেলেছি, তো ইউ অলরেডি নো দ্যাট। সো সিআর আমাকে বলেছে কালকে তোমাদের সকাল 11টার সময় ক্লাস টেস্ট হবে। ঠিক আছে। ইয়েস। ওকে, আমার ভাই ফার্স্ট আছে। এনিওয়ে, সো সকাল 11টায় ক্লাস টেস্ট যেটা হবে, সেটা ক্লাস টেস্টের কোয়েশ্চেনটা আমি তোমাদের যেখানে ক্লাস টেস্টে ক্লাসের যে এগুলো থাকে, ফাইলগুলো যেখানে থাকে, সেই জায়গাটার মধ্যে আমি জাস্ট সকাল 11টার সময় পোস্ট করব। ঠিক আছে। ইট উইল বি এ ডিজাইন প্রবলেম। সো ফিডিং ডিজাইনের উপরে প্রবলেম হবে। 11টায় শুরু হবে, 11:30টায় ক্লোজড হয়ে যাবে। আমি তোমাদেরকে সময় দেব আনুমানিক 20 থেকে 25 মিনিট সময়। ঠিক আছে। সো 20 থেকে 25 মিনিটে যদি ডিজাইনটা করতে পারো, বাকি 5 মিনিট সময় দেব তোমাদেরকে এটা আমার ইমেইলে আপলোড করার জন্য। দুইটা ইমেইলের যে কোনো একটা তুমি আপলোড করতে পারো, কোনো অসুবিধা নেই। ঠিক আছে। 11:30 পরে কোনো আপলোড যদি হয়, আই উইল নট অ্যাকসেপ্ট ইট। স্যার ওখানে কি একটা বড় প্রশ্নই থাকবে? একটা ডিজাইন প্রবলেম। সো আমি একটা কাস্টিং এর ছবি দেবো, সেই ছবির সাথে ডিটেইল ইনফরমেশন থাকবে কাস্টিং এর, এবং ইউ হ্যাভ টু ডিজাইন দ্য ফিডিং সিস্টেম। গেটিং সিস্টেমে কোনো কিছু এখানে থাকবে না, শুধু ফিডিং সিস্টেম। ঠিক আছে। অনলি ফিডিং। ওকে স্যার। শুধু ফিডিং সিস্টেমের উপরে এখানে তোমার প্রবলেমটা হবে। সো যতটা সম্ভব স্কুইজ করে লিখবে, এবং লেখার পরে অ্যাজ ইউজুয়াল ওয়েতে আইদার তুমি অবভিয়াসলি ছবি তুলে তোমরা স্ক্যান করে আমাকে পাঠাবে। সো এগেইন আমি তোমাকে 5 মিনিট সময় দেবো স্ক্যান করার জন্য, ছবি তুলে পাঠানোর জন্য। 11:30 পরে অবশ্যই আর কোনো জিনিস অ্যাকসেপ্টেবল হবে না। সো আমি তোমাকে 5 মিনিট সময় দিচ্ছি পুরো জিনিসটা করার, প্রসেসটা ক্যারি আউট করার জন্য। ওকে। সো শনিবারে দেখা হবে। আজকে শেষ করি। ইয়েস স্যার। ওকে, খুদা হাফেজ।